Ih hnoi nyei dengh mauz hnyangx, 12 hlaax saeng-5, janx nyei lengh วันที่ 23. Weic zoux zaangh hiaang caux jienv bienh meix luangh, i hmuangv yiem yungh ih hnoi ninh mbuo yiem naaiv zoux cing-jaa. Zanc norm ziangh hoc ninh mbuo cuotv jauv daaih taux naaiv cing-jaa ga'ndiev cing-jaa. Check out my daddy, man. Smooth, huh? Ih zanc norm hoc naaiv ninh mbuo mbenc nzoih daaih zipv cing-jaa wuov bung. Dongh ih zanc mv deix naaiv yietc zungv dongh wuov nduoqc bung wuov bung. Mbuo mienh nyei leiz-fingx ninh mbuo zoux daaih za'gengh kuh mangc. Ih zanc yaac maaih gorx-youz camv nyei yietc zungv daaih tengx jienv ninh mbuo jorm njien-youh. Hingh hingh nzuonx nzuonx deix yietc zungv mienh muoz daaih mangc ninh mbuo yaac tengx jienv ninh mbuo jorm. You weak, man. Mv deix naaiv yietc zungv daaih mangc nyei mienh tengx jienv ninh mbuo jorm hnyouv, tengx za'eix. Ih zanc mv deix naaiv ninh mbuo cing-jaa wuov maengx bung nyei. Dauh daaih mbuo se mienh oc. Dauh daaih mbuo se mienh naaiv. Dauh ziux jienv dauh daaih nyei weiv oc, dauh daaih. Dauh deix zorc jienv dauh deix luv naaiv lo nyei bung mienh daaih. Klo maah, diqv gaengh. Ndau deix cing-jaa mienh cuotv taux daaih mv gaengh mingh. Gorngv yaac jaax. Ninh mbuo nyei singx mbuox dongh mv dauh mbuo nyei Iu-Mienh nyei leiz-fingx. Ninh mbuo yiem go daaih taux ih zanc naaiv coqv mbenc. Ninh mbuo mbenc nzoih daaih, dangh ninh mbuo aengx faaux wuov maengx ninh mbuo mbenc ziangx dorngx bun zipv cing-jaa nyei dorngx. Ih zanc naaiv ninh mbuo dengh yiem ndau mbenc. Aengx nzenc limc lo haaix, aengx zorc lui, zorc houx, zorc nqorngv-beu. Mbuo Iu-Mienh zorng-zuqv, zuqv jienv za'gengh nzueic, saaix duqv deic-bung, yie hnamv daaih gauh yaauc jiex. Zanc mv deix yietc zungv wuov luoqc bung wuov bung, ninh mbuo yaac maaih hnyouv a'hneiv daaih zipv cing-jaa. M'jangc m'sieqv ih hnoi za'gengh yietc zungv maaih njien-youh hnyouv. Ih zanc naaiv cing-jaa wuov bung mbenc aav lamh deix ziangx aqv. Gorngv ziangx nor ninh mbuo yietc zungv daaih gapv mv ndau. Wuov maengx luoqc bung wuov bung, cing-suiv wuov bung ninh mbuo yaac maaih hnyouv mbenc jienv zipv yiem wuov biomv fanh dic. Aav lamh deix yangh jauv cuotv daaih zipv aqv ih zanc ninh mbuo. Zanc naaiv nduqc cing-jaa bung cuotv jauv daaih aqv. Ninh mbuo luoqc bung. Ninh mbuo zipv jienv yietc jauv mingh. Zanc cing-jaa bung yaac taux nzoih nzengc, ninh mbuo lorz dorngx ziex. Ninh mbuo deix deix nyei lorz dorngx zueiz. Ninh mbuo duqv wuic buangh doic, ninh mbuo biomv fanh dic wuov dauh mingh tengx nanv buoz. Laengz zingh nyei waac. Ninh mbuo gorngv a'hneiv haic duqv buangh doic. Yietc zungv cing-jaa wuov bung, m'sieqv zueiz mv bung. M'sieqv zueiz wuov mbiaauc maengx bung jangc zaix maengx. Hnamv jangx mangc mbuo ziux zuiz lorqc. Maaih bieqc jienv dorv lorqc. Maiv mangc mv taux zuqc suv fungx naaiv. Wuov, ninh mbuo zinh jaa-maaz daux gaux la'kuqv nyei. Jaa-maaz. Jaa-maaz. mbuo. Norm ziouc ninh mbuo zipv jienv cing-jaa mienh, dorh cing-jaa mienh mingh dingh, lorz dorngx hitv kuonx dingh. Siang-mbuangz dongh ih zanc naaiv zeix jienv nqorngv dauh. Yietc zungv cing-jaa mienh dorh mingh hitv kuonx yiem dorngx, cing-jaa mienh dingh nyei dorngx. Daaih mangc nyei mienh yaac gengh a'hneiv dongh hnyouv, yietc zungv hmien njang, weic zuqc mbuo Iu-Mienh leiz-fingx se lauh lauh maaih nzunc zoux nyungc domh cing-jaa naaiv se maiv zanc-zanc zoux duqv cuotv. Ninh mbuo dorh cing-jaa bieqc mv norm biauv, ih zanc mbuo mangc jienv naaiv. Cing-jaa ih zanc mbuo bieqc nzoih nzengc, dongh ih zanc mbuo mangc jienv norm biauv liuz, naaiv dongh ih zanc mbuo buatc jienv deix naaiv yietc zungv mbuo naaiv laangz daaih jorm ninh mbuo, houc ninh mbuo norm cing-jaa yinh nyei mienh. Ih zanc norm biauv dongh wuov ninh mbuo luoqc bung wuov bung dongh ninh mbuo hitv deix hmuangx baaix dorngh norm biauv. Ih zanc bung naaiv mbuo luoqc bung nyei biauv nor, naaiv caux hnangv nor zoux nyungc, hnangv nor zoux duqv lai gauh kuv deix. Yietc zungv daaih dongh hnyouv nyei. Mbuo Iu-Mienh nyei zorng-zuqv, bingx nyei zoux daaih maaih yietv maaih nyeic nyei, bingx jienv nyaanh. Mbuo nyaanh nziaauc doic, ih zanc deix naaiv zungv dongh ninh mbuo norm cing-jaa yinh nyei daaih tengx ninh mbuo nyei mienh. Mv norm hopc sieqv dorn gauh zunv deix. Mv norm zunv bieqc bieqc cuotv deix naaiv mbenc zunv ninh mbuo daaih dongh hnyouv. Jiex mingh wuov deix nor maaih deix ninh mbuo ih hnoi ninh mbuo gorngv nyei mv gaengh zuqv aqv, njang hnoi maanc zuqv, ninh mbuo zorng janx yaac maaih. Naaiv dongh m'sieqv dorn nor nzengc zorng jienv mbuo Iu-Mienh nyei zorng-zuqv. Ninh mbuo daaih, ninh mbuo biomv fanh diqc nyei dongh ih zanc wuov deix. Ninh mbuo zoux cing-suiv nyei dongh ih zanc wuov deix mbaih jienv naaiv. Zien-zien mbuo Iu-Mienh nyei zorng-zuqv, m'jangc dorn zorng-zuqv dongh naaiv deix naaiv. Ninh mbuo cing-suiv ong dongh naaiv dauh naaiv. Mv dauh dongh ninh mbuo tengx mbopv nzox lorqc haaix, aengx biomv fanh diqc caux mv dauh yaac fih hnangv. Aengx maaih ih zanc mv dauh naaiv, ninh mbuo nyei, ninh mbuo zoux zouh nyei, zouh jien. Mv deix naaiv mbuo ganh zieqv gaax ninh mbuo nyei gong-mbuox yie la'kuqv deix mi'aqv. Dauh Jouv Zoih, da'hmz dauh dauh Eix Wangc, da'luoqc dauh dauh Wanc Zou, wuov Uv Siouc aqv. Jiex daaih dauh Tongh Zoih, jiex daaih dauh nyei Lauv Eix Ziou. Ninh naaiv mv haiz aqv. Ninh naaiv mv haiz aqv. Dauh heuc Guv Muoc, dauh heuc Maa. Mbuo nyei ziux jienv huaav dauh oc. Nyei gu'nguaaz naaic gauh ziou nyaam dongh dauh nitv jienv wuov ndatc muoc wuov. Ziou oc, dauh heuc hnyouv. Ziou Mingv Siouc norm dauh, dauh nyei heuc hnyouv. Mv dauh, wuov dauh mbuo ganh zorqv hiuv nyei. Wuov dauh gauh ziou nyaam. Hiuv deix mbuo gorngv mbuo mv hiuv deix mv naaic. Gorngv taux wuov loh. Dauh heuc Ziouh Kuon, dauh nyei Muangx Fuqv, dauh heuc Liuh Gueix oc. Dauh heuc Feix Fuqv, dauh heuc Feix Wangc, dauh Naix Zou, dauh Ceng Seng oc, mbuo zieqv oc. Yietc ziouc mbuo i hmuangv aqv, daaih mbuo duqv luangh yaac haiz nor, ndiev, maaih diuh hlo ndiev, mbuo laanh mangc duqv diuh, mbuo dorngc. Mbuo yiem longx nyei. Mbuo bung se yiem longx nyei, zinh hnoi mbuo se gorngv buatc ndiev faang, mbuo maaih zuqc daaih buangh mbuo daaih njaaux deix mbuo. Ndiev bung naaic nzunc hnangv naaic mbuo norm hei taux ndiev lai naaic mbuo norm mbenc daaih. mienh. Ih zanc mv bung naaiv ninh zoux gong mienh, yietc zungv dongh mbenc daaih bun mbuo cing-jaa mienh nyei. Yietc dorng duqv. Ga'saeqv dapv naaiv. Yie daaih gorngv zanc mbuo heuc ninh mbuo zorng jienv mingh haic nyei nor. Maiv aqv lorqc. Maiv daaih heuc mbuo ninh mbuo maiv daaih hnyouv. Wuov deix cing-jaa naaiv, maaih nyanc deix gaax. Kungx daaih dangh maah, yie jiex dangh maah. Yie maiv dorngx an aqv. Maiv dorngx an ninh daaih jorm daaih. Yie nor zuqc mbuo nor maaiz daaih norm kaeng. Zanc naaiv se maaih deix cing-jaa mienh, maaih deix loz-bung maengx, maaih deix lo biauv, dongh hinc daaih nor, maaih deix yiem mv nyiec. Mv deix mv nyiec oc, naaiv weic yiem gengh nyiec gengh ka'ndau. Gaax ov diuv nyungc horngh ndongc nzangc nor. Ih guaix yie gengh se yaac hlo saeng mienh. Zanc mv zeiz naaiv ninh mbuo zoux jiex gorn yie maac nyei naaic.